Mukóttu ekkán honó hotá bair goríbo, bair gorédde yíanot, ليضحك به القوم فيكذبوا. Manúic ólore háñsaibálla hotá kessú sazai sazai hoódde, héçe kessú miyai diyé, miyai diyé de, miyai diyé de misá. Misá misá miyai di kessú hotá zodi hoó, Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "ويل له، ويل له، ويل له." E manúic íba dóngco hók, dóngco hók, dóngco hók. Hobar hoiyé? Dhoóñr gorí hoó ze. Yián cúdu ze honó kiyólla uddó. Duwánot tíyaiyóre héne mockari dhoóñr maiddome manúicoré háñsaibar niyote héne hotá ekkán hoói felodde íballa dóngco hók hoi hoi hobar hoiyé. Endilla mojlisor mazé sámne ar aá no zaibó, kiyal goijjó. Tíyaiyó no zaibó añí hoóir. Tíyaile añí ki hoiyí foragí? Ó, onorár sámne añí Kuran hádis diyóre kessú hotá hoibálla erada goijjí. Kuran hádis fúnibálla acá náki kissá fúnibar acá sai? Sai hone hone kissá fúniba? Oto. Oto. Át tuli felaiyó de. Sura Rum, 21 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoódde, "ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Allaré sine de nicani ól. Duniyair mazé Allah pake Allaré sine de nicani ól duniyair mazé beci foida goijjé. Allah hoódde íbaré dahá za de no. Allah hoódde íbaré buzá za de, dahá za de no. Allah hoódde íbaré dahá za de na buzá za de? No mate ar. Allaré deikké de endilla manúic tanúic asé né? Nai. Allaré dahá no za. Allaré buzá za. Buzíyoré siná za. Tarfore mana za. Allah hoódde íbaré keéngorí buzá zaibo? One zodi Allaré saibálla asmanor uzu só, héçe dahá zaibo de Allah né náki asman? Uore mikká sailé Allaré ekká sai buli hoi hát di sailé uddá dahá zaibo né? Ki dahá zaibo de? Tóile asman ekkán dahá zailé, yíanor uzu sai aró en ekkán asman banoiya asé de yían buzá zaibo de, dahá no zaibo. Ruiyote Bari Taala mamnu, muhal. Sombob no duniyair mazé Allar deká. Tóile cúdu dekíbo de jonnotbáci óle. Héçe yó bóle 1 minetoré 100 bák gorí ek bák foriman dekíbo de. Allaré dekíbo de hotún? 1 minet, 1 minet cómoire ho bák goró? 100 bák. 100 bákor mazé dekíbo de cúdu ek bákor etún. Etúnor mazé híbar zedún Allah naz o neemot diyé hín beggúnottún aró cómoiyan beci moza lage bóle, alhamdulillah. Ta Allaré dekíto saidde óile hoçé dekíyum de? Tóile Allaré dahá no za de tolla, andeikka uggúa Húdare biccác goráiballa Allah pake cúdu matro uggúa Kuran nazil goijjé de. Ei Kuran ibár mazé Allaré siná keéngorí zaibo, Allaré keéngorí buzá zaibo, jinis ín beggún Allah pake boyan gorí diyé. Hondilla gorí? Asóle Allaré buzé de, Allah uggúa asé de gaibi, hotá yían buzáiye de Allaye nize na Kuran ai? Dhoóñr gorí hoó ze. ہم سے پہلے تھا جب تیرے جہاں کا منظر، ہم سے پہلے تھا جب تیرے جہاں کا منظر، کہیں مسجد تھی پتھر، کہیں معبود شجر۔ کھو گئے فکر محسوس تھی انسان کی نظر، مانتا پھر کوئی اندیکھے خدا کو کیوں کر؟ E Kuran nazil óibar agottún manúic ókkol uggúa sitara mitara uggúa sap dekíle yó, sitara mitara uggúa bilai dekíle yó, híbare fuza cúru goittó, dhoóñr mikká uggúa fattór faile yó sójida goittó. Allah uggúa gaibi asé, hotá yíanor etekad no accíl. Allah pak Robbul Alamine Kuran nazil gorónor baade Allah uggúa asé hotá yíanor biccác goráiye de, andeikka uggúa Húdare biccác goráiye de, hon ai? Dhoóñr gorí. Kuran ai baade. E Kuranor mazé Allaré sinaiyé de jinis beci asé. Beci asé de éçe bútottún dui kisímma jinis dahá za. Uggúa dalaile afak, ar uggúa dalaile anfus. Asman adde zominor kúla zagar mazé zedún jinis Allah pake banaiyé, ín beggúnor uzu saá de óile haré sina za? Dhoóñr gorí hoó ze. Allaré sina za. Zendilla niki asmanor uzu sailé Allaré saibálla uore buli hoi, ki dahá za hoiyé de ehón? Asman. Te asman yían dahá zailé keén óiye de, keéngorí buzíyum? Yían hoór. Sura Lukman, 10 nombor ayat. Allah hoódde, خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى رواسي في الأرض أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة. Allaré keén no sinor, no buzor? Asmanor uzu sailé mottor Allah dahá no za, dahá za de ekkán asman. Tuáñra duniyair mazé ekkán terfal tíya goráite uddá hámaka sairgúa kúñça lage né? No lage? Lage. Allah hoódde, خلق السماوات بغير عمد ترونها. Asman banaiyé de Allah pake, sóna banda, héçe uggúa thúni nái. Asmanor mazé thúni hoó asé? Asmanor mazé thúni hoó? Uggúa nái ar no hoódde. Asmanor mazé thúni asé né? Nái. Thúni sára asman banaiyé de íba hon? Abar hoódde, وألقى رواسي في الأرض أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة. Ettór far zinottún bura manúic uiththé kuañi aiyé, ettór far ín Allah dile Cék Mujibe toiyar goijjé de no nize? Hone? Dhoóñr gorí hoó. Naki Cék Hasina? No. Zikká saibo sóggoi, dahá za de dhoóñr dhoóñr far. Far ínoré Allah pake zomin yián tholtholar de héntun nolore fán borabor zolor moto gorí, zolor zagar mazé estemal goijjé de far, ettór far ín dekíle haré sina za? Te Allaré sina zaibálla dalaile afak beci. Allahu Akbar. Sujjo, tara. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Ekkán lait loi, cúdu uggúa lait loi, sára fithibi foór gorí félai de hone? Belor foóror honódin bil tulíle Jibril aái aái góre góre hozona di faribá? Faribá né hone kiyé? Raitolla ekkán lait, raitor lait arek dhoilla, dinor lait arek dhoilla. Raitor lait yián ki? Cand, kamar. Allahu Akbar. Abar sanor uzu saiyóre bóle abar Allaré sina za. Kene? والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. Ere zara Kuran Córif foijjé moktobot, ítara uddúa hoi fare ayat íba hoçé. Hoçé hoó sai? Tóile Yasin sura onora binná no foró. والقمر قدرناه منازل. Yián moksód no. Allah pake san hoddé íbare monzil monzil banaiyé. Baade zai, حتى عاد كالعرجون القديم. Íba san íba uli zaite, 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 ói kezur gasór dheila zeéñtte niki kezur siri fela, héeñtte fúaiyóre cíya gas sil de héntun dola ói zagói, baade endila bori zagói, hoó zaiya ói zagói, baade fori zagói, húbuhú san hoddé yián, cúruttú uli, cécottú moitte moitte hoó zai, kuna kunni ói zagói. Endila ekkán san. Allaye mesal yián ó diyé de. Abar yiántu buzai mufassirine keram ókkole ar oinno hodin hotá buzai de asé. Oinno hotá ki? Sanor nam tinnán asé. Foóila cúrur mazé san, ziyán hoór, foóila cúrur mazé 10 din foijjonto sanoré hoibó de helal. Ki hoibó de? San deké de dua hone zano sai? Ó bazi re, ó buk, ó buk. اللهم أهله علينا no ne? Halal. Cobdo asé de ahillahu. Halal. Halal foóila cúrur san. Yar baade asé de Bodor. Bodor. Bodor mani 14 tarikor san. Ful for. Yar baade zaiyóre asé de Komor. Komor hoódde yián óilde hoózaiya gan. Hén óilde Helal, Bodor, Komor. Hoó nai? Helal hoódde yián noiya noiya uille bottor gura san. San yián dekíle uddá maincé hoi fare, yián ho tarikor san. Hoi no fare? Yián óilde mesal dedde mufassirine keram ókkole tofsirot lekédde, yiántu yó abbar manúic ókkole saádde óile cíkka loi fare. Hondilla? Foóila cúrur mazé aññí duniyar mazé aiccí de thaimot, añáre beggúne dhakkíl de futu. Kitu? Dhoóñr gorí hoó. Añáre futu no dhake? Futu dhakke. Tóile Helal hoiyé fán, san uillí fán hoiyé. Añár góror mazé aññí aái baade, maa bafolla ekkán noiya san nulil fán hoiyé, añár nam raikkíl de futu. En no ni? Yar baade zai aste aste zeéñtte dhoóñr óiyi, mazor cómoi ziyán asé yián juwani. Juwanir thaimor mazé eén cúndor esmart, bolerote gaa fiçe, dekíle saái táa fore fán, endilla cúndor juwanir thaimot. En no ni ze? Ó san hoódde yián, macor mazé aái baade 15 tarik, 14 tarikor san, yiánoré hoódde Bodor. Bodor mani eén cúndoijja san, ziyánor mazé murubbi baáre boi gofe. Moól kéla de thaim íba no ni? Decór hotá monot forer né yá? Moól kéla de thaim íba. E híbar nam Bodor. Hubuhu san hoódde yián mazé hále aái zeén cúndor. Uggúa manúic mazé hále aái baade juwanir thaimor mazé cúndor. Íbaré hoibó de juwanir thaim, eéñtte dhakibó de nam futuinna. Futúttu yá ki boinné? Sanottún, Helalottún ki boinné? Bodor boinné. Yar fore zai futuinnattún futuinna no táke, biya cádi gorai baade ela futuinna natir baf boni zagói. Mani fuainde maa bafe hoité ela nam dóri hoó, futuinna no hoó. Eéñtte yá nam dóri hoó, yar baade hoó. Abul Husainnar baf otóba oinno kessú hoó. Baf zeéñtte boni zagói, dada zeéñtte boni zagói, héeñtte ói cómoi uba aiccé fán komor hoó zagói. Asté asté guza de. Guza dite dite házu gasor théila zeén fúaiyóre hoó zai, simai, bori zagói odot gulguillói, yar baade tákene gasottú fori zagói. Namate ká hoiddé? Fori zagói. Hubuhu, manúic uggúar háyat hoódde yián foila cúrut futu, yar baade futuinna, yar baade zaiyóre komor óiye fán, hoó zai bura ói, juwani céc ói, yar baade zai gasor agattú zeén dhéil fori zagói, héeñtte íba bura hále zai, hoó zai baade mori zagói. E ayattú cíkka diyé de, aññí inka hoóir. Añáttu moksód no accíl. Hoói felaidde aizar goi de keén goittám. Accá, solo, uçe. Allaré sine de nicáni ól. Zaga ba zaga zikka sai, kere hare sina za? Allaré zikka sai baso. حجر میں شجر میں تیری رنگ بو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہی تو ہے۔ Zikka sa, ikka Allah. Uggúa ayator mazé asé de, "فأينما تولوا فثم وجه الله." Ayat ibá bóle añárar buzurgane din óle, zeéñtte niki foittó, bout murubbi óle endilla asé, buzurgane din ólor hekayot ólor mazé asé, zindigit, háyatot, boiçádde no thane, no thane, neça tuddá zindigir mazé honó mikká uddá théng no thane hoódde, subhanallah. Eddur Allah zikka sa ikka asé buli hoór, héen óile aññí ikka théng kene thaniyum. Eddur buzurg accíl. Tóile Allah zikka sa ikka Allaré sina za, Allaré dahá za. Endilla dalaile anfus, tuáñr matár sul óite théngor nok foijjonto gobir babe bafile hare sina za? Dhoóñr gorí hoó na Allar nam. Ó bazi, onoráttu hono fet bóri giyé ni? Allar nam man dhoóñr gorí loiyó, kolobot boiyé fán. Allaré sina za. Keéngorí sina za? "وفي أنفسكم أفلا تبصرون." He bonda, tor bútore uddá aññí así, noká dehór. Matár sul óite théngor nok foijjonto zodi gour goré, oboicói haré sina zaibo? Allaré sina zaibo. Onora gai goru dekkíla né decót? No dehó? Gai goruttún dud duíla né honódin? Binná fozorot balti uggúa gola di, lati marile théng bañdí, kurut kurut dui, urut urut hoódde, hondún ailla de? Dudottún ailla de? Allahu Akbar. Gai híbaye háiye de ki? Kér no ni? Onorar ikkar kér lal ne sada? Ail. Onorar ikkar gín ail tóile? Ail. Ail háiye de kér? Ail kér hái baade, éçe bútore, micinor bútore fici baade, tinnúa sairgúa nal banai, uggúattún ekkán ekkán, ek dhoilla ek dhoilla neelai fare de íba honnúa? Sura Nahalor mazé asé hotá yián. Sura Nahal, 66 nombor ayat. Allah hoódde, "وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين." E bonda, ettottor moloi aní waz gorabó de, Allaré sinibálla ettottor moloi no laibo. Kurut kurut dud dui, urut urut hoódde ín hondún aille báfi sa, íba arí tor moloi sa. Hondún aille de hín báfi sa, mani Allah hoóide ródo de. Ei íbar feçottún, نسقيكم مما في بطونه. E gai íbar feçottún tuáñre neelai neelai ziín añí dud hábar, ín hontún aille báfi sa bonda, oboicói neeloiya uggúa asé de yián buzá zaibo. Hondilla gorí neelaiye, من بين فرث ودم لبنا, tinnán hotá. من بين فرث ودم, neelaiye de hodin hala fehána, fehána hala, eçe hottún rokto lal, lal adde hala fehána adde lal roktor mazottún. Lalo no baze fán, halayo no baze fán, ek fúça uddá no baze fán, duf sada gorí neelai baade ulanottún gurut urut dui dui hái farodde hoi Allah, sada gorí neelai diye de háibolla, háiye de íbar fet bore fán, cánti fa fán, háibolla neelai diye de íba hon? Ei ibáre buzá foredde, hái baade neelai diye de ibáre Allah. Íba ehóno dud háiye né? Eçe abar ayat íbar mazé tin nalor hotá asé de. Kintu nal óiye de sairgúa. Eçe ar uggúa nal asé de fecáb. Fecáb hoódde íba duf tuf honó neele né? No neele. Tóile fecáb zodi ekká gorí dudor mazé misri óito, dudor mazé zodi ekká gorí fecáb bazito uddá, maincé ar dud ín háito né? Baze né? Toi no baze fán gorí ek feçottún edún rasta zar zar bote tare tare sira gorí dóiya uggúa bútore no táile neelai faribó? Onora dán sure de mecin deikkó né? No dehó? Deikkó. Eçe uoror dhoóñr zibá asé, íbar diba de héntu neele de molluk. Ín loiyóre abbar ubár diya fore. Doiya no táile, íbar mazé zodi abbar no de, en óile mottor ki tái zaiboi ódo de? Mulluk tái no zaiboi? Doiya uggúa lage to. De eçe dile mottor abbar entú neele de kuñra, oça hottú neele de tuñc, eça hottú neele de kuñr, abar eça hottú neele de piul sada soil. En no ni? Edún mecin guñça soloiya uggúa no táile honodin neelai faribó né? Osombob. Tóile endilla uggúa neeloiya asé, hotágan buzá za né, yá hoitó saidde zan. Buzá za. Tóile Allaré siná za de né, dahá za de né, buzá za de? Buzá za de. E Allaré buzí, siní, yar baade Allar gulam bonon, muttaki bonon, e Allaré dhoron, íbaré hoódde mumin. Añí ayat honnúa foijjílam de? Sura Rum, 21 nombor ayat. ومن آياته, yiántu thani ikká gilam budiya. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Allah hoódde, ó bonda, Allaré sine de nicani ólor bútore beci nicani asé de, ere bútore yián ekkán nicana. أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Tuáñrare banai de tuáñrar bútottún zur zur manúic, zunne bezur, zunne bezur. Ó decót kalaila de zunne bezur soiyot dana loi íba né? Manúic zur né bezur? Zur mani morotfua edde maiyafua hoódde, añára añára zur de no. Maiyafua edde morotfua zur zur banaiyé de hone? Edin uwá neille de ek mar feçottún. Ek mar feçottú zodi morotfua maiyafua ekzon ek dhoilla ek dhoilla neela, héen dóile am gasor mazé zam dórai fare de hone? Yián ekkán Allah sine de nicani ólor bútore. Toi huzur, maiyafuare kiyólla banaiyé? Yián hoór, "Litaskunu ilaiha." Maiyafuare banaiyé de morotfuare cantilla. Maiyafuare kiyólla banaiyé? Cánti no far falla dhoóñr gorí no hoódde. Maiyafuare kiyólla banaiyé de? Morotfuar cántilla banaiyé. Te cántilla banaiyé buli hoór, añára cánti fainné? No fair, no foór ká karon nan dóri diyum. Yakkán. Age ayattá céc gorí félai. وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah pak Robbul Alamine morotfua edde maiyafuar dormiyanot muhábbot hoddé yián dhali diyé. Ó hoçiyar Busidongor Fansir uggúa maiyafua, eçiyar Andangor uggúa morotfuaye biya goijjé de, afosor mazé siné né? Mató na ze? No siné, hoói uddá no faré. Biya diyé mottor. Eén muhábbot fori giyói, maa bafor uddá félai, ekkuare bácon zor giyói bar fise fise. Mani muhábbot en gorí dhali diyé de Allaye. Muhábbot dhali diyé hoiyé de, ói asóle muhábbot dhali diyé. وجعل بينكم مودة. Allah pak Robbul Alamine morotfua edde maiyafuar dormiyanot muhábbot dhali diyé. Abar hoódde ورحمة. Bura hale zai rohomot. Rohomot mani ki? Rohomot mani gura táite, hoicca táite ze muhábbot aiccé, hondilla muhábbot? Buriye buijjar uzu sai sai, en hoiya, ibáye none drabari gorí gorí, micin solai solai, dren saf gorí gorí, añáre solail de, ibá none, en hoi bade muhábbot tán rohomot di bodoli zagói. Abar burir uzu sai sai ki hoó? Añí none uçówa, balu surar de, it suror mazé dóra hái, volunteer ham gil goi de, yián none ibáye añáre akis birir thiañ aní dil de, gottú sabon besi. En hoi hoi, bura hale muhábbot no tá, rohomot tá nai, yián rohóde rohomot. Ó, hoicca halor ki monot gorí gorí ane de ibar nam rohomot. Ar uggúa hádis fúinno no, no, onora, to aijja fúnai félai. ما من ولد بار ينظر إلى والديه نظرة رحمة إلا كتب الله له بكل نظرة حجة مبرورة. Ze honó uggúa fuaye nizor maa bafor uzu zodi rohomotor nozore sa, ki motor uzu? Rohomotor nozore. Rohomotor nozor mani ki? One cúdu onor maare bafore ene saile no óibo. Rohomotor nozore sa foribo. Toi baade kobuliya hojor sob dibo hoiye de. Ene saile no óibo. Tóile rohomotor nozor mani ki? One onor maar uzu sor, onor bafor uzu sor de thaimot onottún báfa foribo de maa ibá none, zibáye añáre maaye feçor mazé rakí baade, duniyair mazé aibar cómot dhaktore maa basa noóile fua basa hoil de thaimot, añár maaye nize moribolla toiyar, añáre zinda rakíbolla toiyar accíl de maa. Ín bafe diya sai sai. E maaye none 2 bosór, 2.5 bosór fana añáre dud hábai. En cítkale thok thok hafi hafi sára rait hañditam de añáre loi boi tákkil de maa. Sai sai bafer din. Hín beggún monot gorí baade maa bafor uzu sa gan ziyán asé, yíanor nam rohomotor nozor. Yad faiyó né? No faibar laijjó. Yíanor nam rohomotor nozor. Ei rohomotor nozor hoddé ibá óilde bura hale zai zama bou ezzonore ezzone saá de, hoicca halor ki monot gorí gorí. Tóile ayat ibát buzílam de, maiyafuare morotfuar cántilla banaiyé, morotfua maiyafuar dormiyanor mazé muhábbot dháli diyé, bura hale zai rohomot diyé. Eddúr añára ayator torjumagan buzílam. Abe hon, añára zibá cánti no fair buli hoir, ibá no ká fair? Otoso Allaye de cánti buli hoiye, maiyafuare de cántilla banaiyé. Eçe Hasinabir bútore duniyar ocánti beggún ká en hoitam buli, en hoitam buli, biyóddo no goittam en ká hoór. Keén óiye de? Cánti kiyá no far? Buzá zadde tóile tará dini zonor dormiyanot cánti fade rasta yián tará bad di félaiye. Cánti fade rasta yián dóitto bóli otometik tará dini zon ki faito? Dhoóñr gorí hoó ze. Cánti faito, dhoóñr gorí mataidde yíanor mazé diyán faida. Óito onor demak, onor báfani zodi oinno mikká táile tuile yó aái zaiboi, dhoóñr gorí matonor duara, otóba one buzíba, buzani aibó, mane diyán nanikká aái zaiboi firi. Ar onora, añár faida óibo de yían óilde onora buzór ne no buzór yían aññí buzí faijjum. Cánti no fa. Sára din zamaiye ham horos gorí górot eber sommaze dhuli dhuli, ei futunir ma dekíle mottor futunire kulot loi dham gorí neeli zagói mikká. Maincé zodi fusár goré, "Ori hoçé zo?" En hoilé mottor, "Ó boin, no hoic, aiyér uwa, aiyér uwa, futunir baf górot góilte góilte bak goille fán goríbo." En hoi neeli zargói. Ite goille goli hái ne na há, toratori akis birir feket uggúa loi háli duanot boi, mucá mari mari boi tá. Maincé zodi hoó, "Ki bar ekká neeli aigiyói, goi ham horos gorí aiccós, sibi sabi dibo tore, noká boiyor goi yót." En hoilé ibe fúañti fúañti hoó de ite, "Ó bái, mucá marar modde zaga yián, andarot boi táikkóm de yián, molla jonnotor na noye." Kiyá? Ó bái, gór yiánot golile mottor mottún jahannomot goillóm molla de. Morotfuaye maiyafuare hoódde jahannom, maiyafuaye morotfuare hoódde bak. Allah hoódde bak ó no, jahannom ó no. Maiyafuare banai de morotfuar cántilla. Toi cánti noká far rasta honnán, ei yiánot aiyé. Cánti faite. Maiyafuar hañsé zodi cánti fa foré en hoilé, honó dórmoye uddúa maiyafuaindor hañsé cánti no fa. Kiyá? Cánti faite main point laibo de neka. Ek nombor mazé sóhi ówa foribó, nombor mazé hámaka nekagan laibo. Nekagan zodi táke de óile toi maiyafua íbar hañsé cánti fa de. Añárar Islamor mazé neka asé né? Asé. Toóu cánti fai né? No mate ká hoiddí. Islamor mazé neka asé né? Asé. Neka táile de cánti asé buli hoór. Tóile cánti neka tái baade uddúa ká no fair? Buzá zadde, neka gorí baade hodin torika loi sola foré de ín no zani. Ín no gorí. Neka hoódde yiánor mazé cánti asé de yián, Allah pake Kuranor zaga ba zaga hoiyé, hadisot hoiyé, neka hoódde yiánor mazé cánti asé de. Muhábbot baré de yó hoçé. Nekar mazé, Rosulullar hadis uggúa asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم تر للمتحابين إلا النكاح. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, duwá maincór dormiyanor mazé muhábbot beci ó, beci ó, beci ó de endilla honó mikká no dekí. Beci bák dekkí de nekar maiddome, nekar mazé ze muhábbottán foida ó, oinno duizonor dormiyanor mazé honó zagat endilla muhábbot dahá no za. No dekíba. Zamai bouwor dormiyanor mazé muhábbot, cánti yó asé eçé. Toi cánti asé, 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 góror uzur, noká bari yián dahái do na, neka uddúar mazé de somossá asé. Neka no táile cánti no fa de yiánor dolil ki? One dolil yián do só. Onorar ikkar Sóitamin mazir bollokor kuttiye, enten hoóni añáttun Abdussalam mazir bollokor kuttare biya gora forer bada mace Imam sábore dawot do, enten hoóne? Hoballa. Ítarattú neka nái. Ítara zetún zorurot furaibo, etún zorurot furagán zane de. Zorurot furaiya ógiyoi, en hoilé mottor. Kutti en hoó né ki? Uwa, ibá to añár zamai re. Ibáre to beci izzot gora foribo. En hoiyóre izzot gore náki hoóre? Hoóre. Tóile añárar somazor mazé yó neka onor baade yó, zorurot furonor baade yó, yar baade kuñciyalor nan ekta baze zodi guzori uçé, maramari dóradóri loi, hé noile buzá zadde kuñciyalor zindigi loi añárar zindigi loi honó forok nái. Forok nái. Kiyá forok táito buli zorurot fura gorár baade zaiyóre kuñciyalor nan no bazaitam. Bazai farir kiyá? Eçé main nekar mazé somossá hoiddé honnán hoi faron né? Onorar ikká biya cádi óile gan tan bazana ín no goré de no nize? Hé? Onoráre goré? Allahu Akbar, dehón ni? 7 din, 8 din maincóre dhul bazai bazai, sound bazai bazai, gúm zaito no de de manúic ín beggúnor boddua, zamai adde bouwor hañsé foribá de, ítarar hañsé cánti nái, duwa fua uggúa fua loi loi honó din rari ói zagói re. Cánti de no fa, no fa. Ki foijjé de? Hontarar faijja thíyar boddua. Ken? Iín hodin bazi goru sól goille fán gorédde aram gúm zai no faridde. Aró burá óile, gúmo no dóille, hodún boddua der burá óibe. Ín beggúnor boddua. Ítara górolattú hoijjé de náki zamai bouwóttu? Kiyá huzur ítarar fiçót ká félai dór, inde maa bafe goijjé de ná? Maa bafe goilleyó goijjé de halla? Ítalla no ni? Étalla tar fiçót. Tóile neká hoddé yíanor mazé córiyotor zedúkkun jinis ól asé, yínor mazé nozor no dibo. Ín zodi Islami torika mutabek no gorédde óile, hé hétte yó maiyafuar hañsé cánti fa no zaibo. Boddua loi fa no zaibo de. Tóile cánti faite morotfuattú maiyafua siná foré, maiyafuattú morotfua siná foré. Siníyore íbare kodor gorí, íbare ki izzot goillé ki gorá foribó de? Góror mazé ene bou uggúa ainní, bou bole en hoói, eddurór mazé zindigigán gorír, en no. Bouwóttu zamai siná foré, zamaittún bou siná foré. Eçé somazor mazé onoráre rari hom ne beci? Dhoóñr gorí hoó ze bazi. Beci no ni? Onorá nize ekarar goródde beci. Fottek góre góre one talac gorí soó, íba rari ónor karon tuailé maa baf. Karon tuailé honnúa lof faibó de? Maa baf lof faibó de. Kiyá maa bafor ká duc félai dór huzur? Maa bafor duc félai didde hondilla soó. Maiyafua uwá eddurór mazé biya diye mottor. Kuththá kuthír mazé uggúa suar maijjerar. Fuañre fuañre fún gorí baade maare hoó de, "Ó maa, tor zamai añáre mari dator kesi lari félaiye." Íbaye hoó de, "Eé? Tá horat loi aibó faillí. Ar ze oro maitto di de né tare, mucór ailla gile, gorur ailla gile, mucór ailla aibó. Aái zagói, zi no tá así, tarare zindigittú di de, añí maitto di de no." Baf aiccé mottor duanottú bafore hoiyér ar bafe hoó de, "Eé? Íba añár holizar tukura zi. Enke maribó?" En hoi bol zeéñtte diyé, íbaye ar foóila eggúa suar maijjíl dé ettór biyadobi no goré. Yá ekká gorí bad de sá, en hoilé tui bar goi há goi. Baade en gossá na, en hoilé tui gor goi. Baade ki tui eilla ká juab dor hoidde, sári fela hom mone hoilé, en hoi felaibó. En hoilé mottor ite thas thas tinno di felailé, baade hoó de rari ói giyói. Cótanir mazé fuaiyó uggúa ói giyói. Íba loi górot aái baade boiçá bafe, bafe kintu ken hoiyé, "Ó zi, ebbe mani no lobi, toré añí moron fán hábaiyum de, moron fán hábabi, íbattú cánti lad diya hontú dibi." Aní baade ze honó uggúa maiyafuattún 4 mac foijjonto maiyafua sobor gorí fare, 4 mac furai baade zeéñtte zamair zorurot ó, héeñtte yá ki goríbo? Hoó de uggúa Malaysiar nombor tuaisó. Ar noile biyata miyata arekzonor zamai fuain suain loi asé de, íte cánti gorí hát den tu, ítare loi bacon zorgói. Tóile maiyafuaware rari banai, dhoóñr, 2 nombor, 3 nombor, 5.5 nombor banaiye de hone? Maa baf. Toi maa bafe zodi yián no hoi, en hoito ya, "Ó zi, giyós kintu toré suar uggúa maijjé ri, íte toré 1 mac no ni ador goríbo de. Uggúa suar maijjé bóli toré foittó din to marar no táibo. Uggúa maille ki óiye, ek mairor mazé 1 mac gúñça toré ador goríbo. Sinta no goris, toré 1 mac ador goríbo. Otóba maijjér ar honó tui mori no zos goi. Toré di de lal hoor loi, abi de sada hoor loi. Ene ano zaibo zi, zodi aforot dóile héntu héntu honimikká zais goi. Añárar izzot dóngco no goris." En hoito bóli maiyafuaye bol faito né? Mato na dhoóñr gorí. Ó maa bafor, ó fuaindor, zer fuaindor maa baf ólore, mottor fottún aros. Onor zer fua tarot diyó de, tarot mari no félaibo. Honikiyóre honikiye mari félai no fare. Zodi onore fún gorí buzáileyo, bec ar hom buzáileyo, one yíanoré sobor gorí zodi faro, zer fuare zodi bollat no di faro, zer fua rari no óibo. Te rari on mani ekkuare magi banon, eddur, ar baiththá hotá ar nái. Tóile maiyafua hoódde íbare ziyán cánti faito hoór, yían faa foredde óile, Hétte morotfua de maiyafua dini zonottún afosor mazé ezzonore ezzone sina foribo. Sina foribo hámaka. Sinile manibo. Onora zeén Allaré sini baade manor, héndilla Allaré sinile buzá zaile toi baade na mani faribo. Ya en no ibá bóle añár zamai zorurottan fura goribo de dur. Bou mani ani baade bas fuain suain fuçon biyon eddur. No ze. Bou hoddé ibá bouwor moto gori raká foribo. Añí bohós morotfuar góm mazé lami bolla sai de añí. Kintu lamito mone no hoódde mojbur ói giyói. Kiyá part ibá hoilé kintu hazot aibó beci. Ubáttun aró. Kiyá morotfuar kómota de already sole. Ei se ibá no lami bolla sair. Ibá lami bolla sair. Ki honnán? Onottún maiyafua hoddé ibáre keéngorí sola foribó? Híbaye onottún ki ki faibó? Yián onottún buzá foribó. Góror mazé onor zodi bak goille fán goró, uçó hoó fán. Onottú kintu bála, uggúa híror moto gorí sola foribó. Toi baade na, onor izzotgán goríbo, kodorgán goríbo, cántigán dibo. Ar noóile onoré cánti hontú dibo? Añí part ibár mazé fore lamiyum, cómoi faile aziya morotfuaré partor mazé lami. Maiyafua hoddé ibáre zamai no sinte duror mazé biya don. Sorkaror uddá mana no ni? Mato na ze. Sorkaror mana no ni ki? Ene kintu córiyotor mazé balek ói mottor biya don nan zoruri. Gunát mubtola no óban. In córiyotor mazé hoileyo córiyotor mazé balek no óite to Islam cikká don nan foroz. Hé noóile ibáre elóm mande no cíkko. Hé noóile ibá elóm no cíki de tala zamai to no siner. Zamai no siner dóile tui bála zuri zamai uggúa kella dila. Zamai mani ibáre buijjé de, ibá uggúa añár gulam, ibá añáre faní añça dibo, bazar gorí ani dibo, baade beggún gorí ani dibo, mone hoó de en en hoiyum, ki gorí izzot ki gorá fore de in kissú no zane. Endilla mazé zodi somosya zagói, maiyafuaye zodi zamai ibáre no sine, honó dino cánti no óibo. Añáttu ikká lamito kemon no hoór hoini fari gaza, ikká aiyí tóile. Maiyafua hoddé ibáre góror mazé ainné de maiyafua, ibár nam bou. One góror mazé ainné de ibá bou ne náki goróni? Dhoóñr gorí hoó. Bou. Bou mani ki? Bou mani rofike hayat. Bou mani ibár rañdon no. Bou mani ibá rofike hayat. Ingrazir mazé hoó de life partner. Onor zindigir sáñti, moron foijjonto onor fúañti táibo de uggúa bandobi. Onor bondú ibá. Ze maiyafuaye nizor bafor muhabbot, báiyor muhabbot, maar muhabbot beggún sári di onor loi zindigi goríbolla agiyé de óile, edúkkun kurbani di aiccé de óile, híbare tóile onottún beci gorí baijja foribó. En no ni? Kiyá ibá edún kurbani diyé? Hoitó sailé kurbani onolla dite dite, hoitó sailé ki uddá diye faro né? Háli honó maiyafuain fuli zaibo ni? Hín hoilé, ei, añár baforé faní kiyá ani no dos? Yían no bóle kosúri. Onor baforé faní ani don ibár bóle foros no. Ei, añár maar tháñ eká dui no dos? Dam, dam diya cúru ene. Yían foros no. Ei, tui bát rañdí kiyá deri óiyos? Húdar kosóm, bát rañdalla zodi one maro en hoilé, one insán uddá no. Bát rañdíte deri goijjé de yíanolla dóm dóm baijja cúru. Hána fagar mojburi, one adalotor mazé zo, Islamik adalotot. Bouwe añáre hána fagai no der, yíanor mazé añí ibáre baijja baijja hána fagai fari né? Fusár gorí sai asé? Ascójjo befar. Sádharon hodin hamolla, ene mair dór, étala to soli no zari na ara. E maiyafua ibá, górot ainno de ibá rofike hayat, ibá onor bandobi. Ibáre onottún bála bortau ziyán asé yían gorá foribó. Nonone ek thélan, diyore ek thélan. Aiccé mottor, zamaire hoiyé mottor, ela zamaiye dum dum diya cúru. Hoóriye hoódde ín kiraindó sóri fesal baf, tor bafe bot háili né, maijjé di muk sai. En gorédde óile maiyafuare ibá cánti dibo né honódin? Onora dhoóñr gorí hoó ze bazi. Ín ibár zagar mazé one mone goró. Añí zodi ibár zagar mazé zodi añí óitam, añí ditam né cánti honódin? Ibá to uggúa insán. E maiyafua ibár loi bálair bortau ziyán asé yían goródde óile, insán hásiyote one bálair bortau yían goródde óile ibár kurbani beggúnor uzu sai, ette maiyafua ibá onore cánti dibo. Yíanore hoódde Islamor mazé maiyafuar hók, husne muasharot. Bálair bortau. One zodi íbar loi bálar bortau gán goró de óile, hétte one bouwor hañsé hiru boniba. Bálar bortau gán goríle. Hiru mani hondilla hiru? Rosul sallallahu alaihi wasallamor hadisot Rosule formadde, Tirmidhi Corifor rewayot, 3895 nombor hadis, hutbar mazé foijjílam de fisor hadis. Íbar mazé Rosule hoór, عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت، قال النبي صلى الله عليه وسلم، Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, خيركم خيركم لأهله. Tuáñrar bútottún omanúic sob beci bála, beci bála, zibá niki nizor bouwor hañsé bála, bála mani hiru ri. Omanúic tuáñrar bútore beci boro hiru, zibá niki bouwor hañsé hiru. Bade Rosule hoódde, وأنا خيركم لأهلي. Añí nizor bou aindor hañsé beci bála de, duniyair zogotor hañsé bála óiyi de, añí añár bouwor hañsé bála de tolla. Añára zodi góror bouwor hañsé bála ói fari, zogotor hañsé bála ói faijjum. Bouwor hañsé bála no, zogotor hañsé yó honodin bála ói no faribó. Husne muasharot ziyán hoór, bálar bortau, yián goittó zaiyóre onottún, husne muasharot mani maze maze zaiyóre, "Salam alaikum, madam," en hoó foribó de na? Naki "Sorry, madam" hoó foribó de? Ki hoó foribó de? Husne muasharotor torika ki? E sombonde añí hokkán rasta dahá di. Number one, foila cúrur mazé maiyafuar loi bálar bortau hoódde yián. Onottún íbar loi bálar bortaur bútore number one ot íbar tarif gorá foribó. Híbare fam do, maille honodin ador no dibo, fam diya foribó de. Íbare zodi thaime thaime añí hoó, "Allah dile tor rong endilla ólod deká ói zargói din bodin." Ebe cún cúni diya, íbe mone mone hoibó, "Kire añáre beci ador lager niki?" Yar baade, añí kemfor mazé biya uggúa gorí félaitam. E tor dhikká uggúa cúndor maiyafua eçé kemfo agagura meli no dekír de no gorír de. Hén hoódde óile, asolor mazé maiyafua íbar halaiyó, susukka haloniyó eddúr data. Éen ói baade yó zodi íbar tarif fán zodi goré, hoódde huzur tarif goillé añáre fúçar fan no hoibó, mani fúçar fan buli no tháribo, bouwe no tháribo. Kiyá? Niyom asé de, muhábbot foille bóle hoçé yó foré. Ó bazi, onora hoi faro yián, gúot ó foré. Tóile íba buzíbo de, añár góre muhábbot foijjé de, tálla añí dattani óile yó, haloni óile yó, añáre muhábbot lagedde eri. Éen biccác goríbo. Tóile maiyafuar tarif gorá, íbar hána faga, íbar solafira, íbar fucak finda, ín beggúnor tarif gorá. One melattú luth háiyo, górot aái baade zodi one hoó, melat bát háiye de ín háiye fán uddá no lage, añára tor morus sura hoñcorar dhikká uddá no óiyo. Éen zodi hoó, ó bazi, tóile añár morus sura uddá yáttu aró maza de. Ki muhábbot? Asóle, الفت میں برابر ہے وفا ہو کہ جفا ہو، ہر چیز میں لذت ہے اگر دل میں مزہ ہو۔ Íbar dilor mazé one muhábbot zomai farodde óile, étte onore cánti dibo de, ar noóile honodin cánti no dibo. Onor akhlak loi onore dam dibo. One zodi górot goilde goilde bak goille fán gorá ham no óibo. Íbare zodi endilla ekkán tarif one íbar gán goille, bes, en fulafuli bibi hoó de, "Mamma, beci muhábbot." Eçé hoto di manúic mati rakká gorí bondo gorí faribo na hono? Ín endilla ói zaibo, ar dhumozzi fundot gá ói zaibo abar. Ki hoiyé de fara ki? Hé, yar bade dusra nomborot, dusra nomboror mazé maiyafuar tarif gorí bade maiyafuar ma bafor tarif goron. En hona, ó baz re, aró tará de manúic, ó baz, en ken gom? Ken gom de, kintu íbar ítar hóurottún aró bozzuwa kuran nái. En ói bade yó, zamaiye zodi bouwor muúntu hoó, "Awa, aró uttara ken endilla gom duniyait." Háli maze maze ekka ekka zuwa kéla lai kélo kena. Yíano hoó foribo, ar noóile beci tuli felor buli dharibo. En hoilé, ma bafor tarif zodi gore, hámaka boror mazé gile mottor, ma bafe fusár goribo, "Zi, cántit asós né?" Fúañti fúañti ki hoibo? "Ó ba, ó ba, tore hé saport gore tor zamai." En hoilé mottor ki hoibo toratori? Zao zito óile, goto saptar mazé 1xBet ottú faiyí de 50,000 tiain. Zaiyóre zamaire di fela goi. Zuwa kélar tiya di fele de. Hare? Maiggé de né náki pam diyé de? Pam diyé de. Pam di hoó na, ar durus kura gán manúic buli ói mari muk lamai felaile dibo na ar? Astagfirullah. E ma bafor nam dóri gail diyalla beci beci talak ól foijjé, beci beci gucthi, beci beci femili báinge. Añára nize zani. Kemp 7 or mazé biccác gorí, hono bisar asarot bóli eçe añáre ekka dhake. Romzanor mazé gúm zai no fari motamuti, Romzanor mazé beggún bisari. Héçe boile mottor ot fai, keén hoó, añí tar bát no háiyum de totally. Kiyá, keén hoiyé de, hoó de añár cúdu ma baforé gail de de. Ma baforé gail dile ar ítara sói no fare. Tóile ma bafor tarif goródde óile íbar muhábbot faibo, íbar hañsé cánti faibo. Diyan óiye né? Ín beggún hádisor duara sobut abar. Añí hotá sóippá di di zargói de cómoi hom óibo de tolla. Yar baade zodi onottún muhábbot tán zodi faito mone hoó, íbar hañsé zodi cánti faito mone hoó, onottún muhábbot tán muke zahér gorá foribó. En goitte, en goitte onottún íbar loi, en ze íbar nam uddá faldai di féla foribó, nam, nam. Íbar nam man uddá faldai di féla foribó. Muhábbotor lofzó di dhaka foribó íbare. Yára bouwore dhaki de hondilla, "Ei, ei, ei," inde gorure hoó de. "Ei, ei ki?" Cúndor ekkán íbar nam dhako. Ma bafe raikké de yíanore hóraf laf añgori no dhaikkó. Toi ze bouwor nam zodi Cókutara ó, íbare zodi eén hoó, "Ó Cókuni," eén hoilé matibo né? Kúci óibo né? Mare añáre Cókuni hoi dhaikke, eén kúci óibo? "E Cókutarani," kúci óibo? "E Cókutara," kúci óibo? Kúci óibo, mama lage diya no óibo. Yían de sábabik, beggúne dhake. Cókutara hoó de yían. One zodi Cókutara yó no dhaki, Cókuni yó no dhaki, Cókutarani yó no dhaki, Cókutara yó no dhaki, one zodi dhako, "Ó Ceku." No buzó Allah. Ede cóbdo uggwá, "Ó Ceku," eén hoiyé de. Íbaye, íbar hoilla gánore eén thánda gorí félaibo. Íba maiyafuwa no ni? Eén norom dil. Moloi ókkole sañda ítarattú bec fade no ni? Kiyólla fade? Norom de, zoto fam de, toto neile. Kemp 6 or mazé maiyafuwa uggwáttu eddin 8,500 tiya furaiyé direct. Ín bóle forottú fúni de 7,000 tiya hóros gorí diyé de. Kiyá? Fam, fam, fam di hoó. E maiyafuwa íbare, onor nam man zodi bodoli do, muhábbotor lofzó di dhako, héen óile oboicói ín Rosulor torika. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aicáre bóle nam dóri no dhakito. Hoitó de, "Ya Humaira." Hádisot asé esposto. "Ya Humaira," mani ki? Ó laluni. Humaira mani ki? Dhak diyé de ki hoó? Aicáre ki hoiyé? "Ó laluni." Nobi alaihissalame zodi nizor bouwore "Ó laluni" hoi dhaki fare, Aicá nam táki baade yó, onor Cókutarare "Ó Ceku" dhaki kiyá no faittá? Muhábbotor lofzó íba di dhako. Yián Rosulor torika, muhábbot otometik faiba íbar asé. Cánti otometik dibo íba. Góttu dam gorí neeli ar fungala di, "Hello, jan," engori diba, górot mari zona. Ere Bangladecor mazé uggwá bálobacá de asé. Bálobacá dibos uggwá no fúno? Ó no mato gó. Bálobacá dibos uggwá no fúne de, añára matala no mater de. Bálobacá dibos uggwá asé, edin bóle bálobacá bana de. Yián mani hono Islam mazé endilla uggwá falon gorór hono din nái. Fottí din bálobacá, abbar atikka uggwá ki? Fottí din bálobacá, muhábbot. One íbare cómoi do. Duanor mazé boi addu salam loi, sokka keló duwa, sokka íba eçe no kelai, bou loi kelaiba. Esposto. Mani honikka zodi kosúri dóre bou loi sokka kelai de yián olla bóle guná óibo, en hoi zodi dóille añáre dahái diyo honikka. Añár nombor zodi honikka no fo, YouTube ot asé. Añár nam maille eçe aibo. Eçe faiba yó. Eçe hoiyó né, añár loi fún goijjó, añáre dhaikko yó, házir óiyo mani. Mani bou loi kelaiba, jalodi sokka addu salim matarare loi no. Bou loi sokka kelai faribo huzur, ó. Tui inde hára hári kelaile betal óibo. Betal mani, ó de añár fokotottún ela dibo de. Tattú laf ki óibo eçe? Hára hári no kelai óibar loi. Hára hári no kelai na, hára hári kelaile ene betal óibo, onor fokotottú loi onore dibo de. Yián no fan, zita ziti diba eçe, ze ziti fare, hoiba de mone hoó de enen goron. Mani ze zite, tattú mone hoó de enen goron. Zibbat yián. Aró bout dhoilla one corto lagai fariba, ín tók na, ín onor bútore tók. Tóile endilla gorí muhabbotor sombonde, muhabbot yián baribolla. Kelai baiccó to one zodi 102 e haçi faro de uggwá gula, híba no haçi, oça hottú lari, íbare haça bai zitai don. Hoó de huzur endilla uggwá asé, ó, Rosul sallallahu alaihi wasallame, Buhárir rewayot, Hozrot Aisha Siddika rodiyallahu anhar loi dura durir mazé zibbar der. Ede Rosul sallallahu alaihi wasallam foila baror mazé Rosul ziti giyói. Hozrot Aisha no fare. Hóde arek din diyum. Arek din diye de héde Rosul sallallahu alaihi wasallam fari bade yó fissa goli táki Hozrot Aishare zita diye, subhanallah. Dor gori hoó na? Far zita kella diye? Zita diyóre Hozrot Aisha Siddika ibe formadde hóde añí odin no, ya Rosulallah, odin no fari de, edin ekka bát beci háilam. Mane edin hána háilam de, ga muta accíl de. Ken aziya faijjé né? Asóle faijjé de náki faraiyé de? Rosul sallallahu alaihi wasallamor takot, uggwá nobir takot. Jonnoti 40 zon furuc fuaindor soman. Ar uggwá jonnoti furuc fuar takot duniyair 40 zonor soman. Héen óile hodún takot Rosulottú asé. Uggwá Hozrot Aishar loi no fare de. Ken hoó? Rosule faribó de né no faribó de? Fari bade yó nize hoçi. Tóile Hozrot Aishare kúci dibálla zita diye né? Diye de no ni? Moksod honnán? Kúci don. Honnán? Kúci don. Kúci gán diye, añára yó zodi somoi gán di, maiyafuare zodi somoi didde óile, ibar hañsé añára otometik cánti faiyum. Allahu Akbar. Ibare somoi diba, somoi beci gori diba ibare. Ziín furana golfo asé, háñca matá ziyán asé, onor kettali somoi ziyán asé, yián ibare diba. Uçe kastom zaiyóre kalla somoi iba dór goi, haçor goi, cúndor saár duanot. Edún saár duanor mazé maincóre tuñí 500 tiañ, 1000 tiañ bil diyó de manúic. Góror mazé ebar somoi mazé uggwá badamor bandil aní no faro. Aró cánti tuwar de ibar hañsé añí. 500 tiañ zodi one bondú bandúre hábai felaiyó, 50 tiañ zodi ibálla nasta aní faittá, ibar hañsé otometik cánti faitá. Onore en no hoóir, 500 tiañ uitarare hábaiyó, 500 tiañ eçé ano en hoiddé no. 50 tiañ aní bade yáttu bec aníle kintu ódde cánti no faiba. 50 tiañ aní bade duwá hoóra gula aníba ebar códatot. Ek fawa oloti aníba, oloti, ek fawa olotir bútore muhábbot beggún. Fottí din aníba. Fottí din zodi hono mikká zo, hámaka átot gorí ekkán kessú loi aiba. Yián óilde muhábbot. Étunor mazé ibar dilor mazé yián foida óibo de. Ahare, ze hono mikká zaibo zouk, ki muhábbot, añálla ekkán 5 tikká jinis udda sára hono din no aiyé. Ar zodi faro melat gile, ento addainna taddainna faili loi zaiba goi corbot torbot. Ken hoó? Oddok hái ar oddok loi zaiba goi futunir malla diba, iba tuáñlla ainní di. Kun, eh? Kende no buzí? Maincé dekíle corom laibo. Hoda, etolla to no fo cánti. E addainna yián ebbe no loi zo. Thík asé, one rakkóc diri guñça hái felo. Baáre neiliyóre tin fa loi zaile ham no óibo. Héntu uggwá kini háito mon no hoile oddok fela di tóile loi za foribo de addan. Loi ziyó de yiánot ki laf óibo? Laf fán añí onore buzai. One zodi loi zai bade diyó de óile tar foddin binna sokale boi bade oinor thalot Sokina, Hasina, Zorina beggún oinor thalor mazé boi gof óibo de eçe, iba yó hobo de, ó boin, Allar mazé sal siri diyé de zamai. Ken sal siri diyé de zamai? Hondilla de? Hóde iba sal siri faiyé de zamai. Ken gom hoi faron ne, addainna ekkán sebena fudda añáre felai na. Uitará dinizone buk kila buk kila hoór, ó buk, hoi niki? Ó Allah, añárar kinte bak goille fán gore. Iya, yián, hotá yián eçe foijjé de no. Yián bairal ar beci not foijjé de. Beriyaindor station mani bout boro million million subscriber wala channel iba. Fori giyói. Mani faní hotte dibo, tepor mazé sóre dóri dagói. Maincóre hoibolla. Fanír tepot faní dibar fuáñre fuáñre neeli baade gofa cúru, hodé uçí, "Ó a Sokina biwa, ibar zamai wa, añára kessú manúic uddá mone no goijjílam de, ibare saito aiccíl de, sendar uddá ulda findil de." Mani manúic uddá mone no gorí, endilla zamai dile añára doriyat zaf diyum, eri en hoilam de, ibe ibole kengori dogan ne? Ekkán addainna Seven Up uddá félai na há hoddé. En hoi, hoite hoite, hoa hoi goitte goitte, tara tara zamaire hoi, en goitte en goitte, arek din duanor monto zadde eçe, duanottú hoódde bole, "Sówa, ite bole beci gom manúic." "Ken gom manúic de, tui hontú fúinno suço?" Hoódde, "Añár bouwe hoiye de, ite bole beci gom manúic. Íte gom manúic de yían bouwore yó hoiyé náki ekkuare no hoóar mazé bouwor hañsé gom óiye de hétolla saát duanottú neeledde? E bouwor hañsé gom óiye de hétolla gom yían hontú neeler yá abas? Saát duanottú neeler. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "خيركم خيركم لأهله." Tuáñrar bútottún o manúic beci bála, zibá niki bouwor hañsé bála boni faijje, "وأنا خيركم لأهلي." Añí tuáñralla ettór bála nobi óiyi de, cúdu mattro bouwor hañsé bála de hétolla. Allahu akbar kabira. Ei ze muhábbot jiníssan, one zodi maiyafuare bálobacá, bálar bortau, yían zodi one di faro, otometik íba cánti dibo. Ar noóile cánti dibo né? Cánti dite bout ham asé. Héçe bútottu onoráre hokkán hoiyí, arekkán hoiyí. Inde kouli, onor mukóttu adai goijjó de. Amoli muhábbot onottú dahá foribó, lorasorar mazé onottún muhábbot thopka foribó, lorasorat zora foribó muhábbot. Nasai Córifor rewayat, 380 nombor hadis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كنت أشرب من القدح وأنا حائض. Rosul sallallahu alaihi wasallame, Hozrot Aisha formadde, hóde añí faní háitam de kap loi. Ki loi faní háito de bóle? Dhoóñr gorí hoó. Kap loi faní háitam de thaimot, وأنا حائض, añí macíkor obosta. Macíkor obostar mazé kessú dóijja uddá hái no faitto de, uggwá thaim accíl de thaimot añí zeéñtte kap loiyóre faní háitam. Yar baade فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor samne zeéñtte pec gorítam, Rosule ki goríto? فوضع فاه على موضع في. Añí ziyántun faní háiyi, húbuhú Rosul sallallahu alaihi wasallame yíantun gal rakí faní háide háito. Ki buzáiye de? Ó Aisha, añí toré beci muhábbot gorí de, tolla tui háiyot de yíantu añí gal lagai háide háiyi de. Rosule faille añára no faijjum, incállah? Te ei muhábbot jinis yían, husne muasharot yían Rosul sallallahu alaihi wasallame nize cíkai giyé. Yá bou aindóre salam dite añára cormai. Corom lage bóle. Allah, bouwore ken salam dibo, íba dibo de na. Dhoóñr kuwalai baade íbattú salam héballa intezar gorí. Honodin no. Rosul sallallahu alaihi wasallame fottek din, fottek bibi ólor duare duare zai zai uggwá uggwá salam óile dito. Tóile bouwore salam don na Rosulor torika no né ki ze? E torika ín zodi falon goittám, maiyafua íbar hañsé cánti faitam. Híbaye edún kurbani gorom mazé dedde, ín beggúnor zodi añí cúkuriya goittám, híbattún añár hédmot gorón, híbattún añáre hána fak gorí don, híbattún añár hoór duon, híbattún añár maa bafor hédmot gorón, ín híbar uore honó zoruri no, ín beggún añáre ehsáni gorí dibe. Hínor cúkuriyat táiyo zodi, híbare ziín limit limit furaiya zodi añí híbare hóros san di, limit limit mafi mafi cúde bazar hóros san di, golot. Alada bazar hóros baade zeb hóros uggwá alada diya foré. Híbaye tokaza gorí faribó yíanor. Kiyá, íbattú ekkán azadi asé to. Íbattú zodi beldi gomma boroi háito mone hoór, one to boroilla zodi 5 tiañ hóros goijjé óile suroni buli ói lati mariba. Háibo né? Onor tiañttú di háibo né íbaye honodin? No háibo. Tolla maiyafua hoódde íbare dheli 10 tiañ, 15 tiañ, 20 tiañ, zeddúr onor inkam amodoni, éntun haçi haçi ín tor hóros a. Dinor hóros tor edún a. En hoi alada gorí don nano Rosulor torika. Allahu Akbar. Te hoito saidde, e muhabbot hoódde yián onottún amoli babe yó dahá foribó, toi baade maiyafuaye onore otometik cánti dibo. Yá en hoilé cánti dibo niya? Ei tor báiyor loi matilé tin talak, tor sasar loi matilé tin talak, tor bafor loi matilé tin talak, ba zire terak furaiyé talak dite dite. En hoilé íbaye cánti dibo né honodin? One engoró kaiya, osubida nai, tottú zodi borot zaito mone hoó, añáre hobi. Añí tore loi nize baze fuañti kastom beraito zaide bondú bandú loi, bondú bandú loi no zaiyum, tore loi zaiyum. CNG ekkán rizab gorí baade fordar sáñte maiyafuare loi, zeçí zodde óile, kastomot zodde óile, Húdar kosom gorí hoidde, Allah pake onor amolnamar maze sowab lekibo. Allar hañsé ajor faiba. Kiyólla faiba? Yián óilde maiyafuare ekkán kúci dila de, azadi. Yá íbare koyid banai ze góror bútore, bafor borot zaito no de, báiyor loiyó matito no de, maar loiyó matito no de. Ó, ítar dulabáir loi matito de. Ki doyus só. Ítar dulabáir loi bóle mati faribó, íbar cúddor báiyor loi uddú mati no faribó. Endilla uggwá insán asé duniyait, íba ar cánti dibo onore. E azadi yián oboicce raká foribó de, yiánor dolil asé de, tálla kosom háiyi de añí. Uggwá hadisot asé, Buhári Córifor rewayat, 5190 nombor hadis. قال رسول الله، عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان الحبش يلعبون بحرابهم. Hábci kessú koum ókkole, kessú juwan ókkole Mosjide Horomor montón kéladula gorér. Kéladde thaimot فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorot Aisha formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallame añáre aiyaró nizor saddor loi porda diye, engori to zediri porda, saddor loi. وأنا أنظر, añí sailam hábci ólor kéla, حتى كنت أنصرف, otún fan sailam zetún foijjonto añáttun saiyóre oran no aiye. Ói beça, saito mon no hoór. En hoó de uggwá aiyé diya, añára hoói de, en hoó foijjonto saiyé. Etún foijjonto dóri deikké Rosule. Baade hoódde, rawiye hoódde ela, فقدروا قدر الجارية الحديثة السن تسمع اللهو. E ummot, báfi soó na, olfo boiccá Hozorot Aisha, hom boiccá maiyafua, híba zodi kéla sár hoilé, hom boiccá maiyafuaindottún niyom asé de, kéla adde hoórolla muhábbot beci. Hom boiccá maiyafua íbaye kéla sár hoilé hotún saibo, báfi soógoi, hétun fan Rosul sallallahu alaihi wasallame dóri roiyé. Náki en hoiyé, añáttu asé siran no saic, en hoiyé. Yián íbattú, yián ekkán íbar boc loi miledde ekkán azadi, yián di raikké. Kintu yián Hozorot Aishar belat. Añára ya zodi bol kéla deháito zai, lal lal ranin dekíle onorá ar ador uddá no goríbo íba. Kiyá, onor kinde hala, siyon siyon. Kiyá, Hozorot Aishar iman loi, ehónor Sokina Zorinar iman loi ek dhoilla no, ehónor kin dahá no zaibo. Albatta yiánottún, hadis íbattún, one amol eddúr loi fariba. Hoddúr? One zodi ekkán CNG rizab gorí, nize baze loi boror loi zai, nize baze zodi ma baf, bái boinain beggúnore dahái, ódode nize aní górot golai dódde óile, hétte foittók gomaiya óiye zade zamaire fúañti beraibo. Añáttu cómoi ín nái, fuañitta nái. Fuañitta loi bollogot beraiba, átot dóri. Ó fuañitta onorar ikká fuañitta farar mazé bollogot ma manúic táa né? Hé? Manúic no táa, kuñir táa de hodin luçi luçi. Kuñire onor bou sai no faribo? Sai faribo, sai faille nelaiba. Cómoi no hoddiri bollogot áñçi áñçi, óde mosóit yián age endilla accíl né, en goijjé diya. Gofibolla honó hotá no táile ín hoiba. Keén hoó? Yián óile raká foribo azadi. E yián, maiyafuare cómoi do, muhábbot, cánti faiba. Ela, cánti faite íbar hañsé ar hokkán ham. Ere bútore maiyafuattú zodi one nafosóndo dekí bade yián to sóbabik. Sóbabik. Abar bálar bortau goitto hoódde yián Allah pake hukum der yián hoi age. Sura Nesa, 19 nombor ayat. Allah hoódde, "وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا." Ó duniyar manúic mumin, tuáñra nizor nizor bou aindór loi bálar bortau goró goi. Yián asóle mutallaka maiyafualla nazil óiye de ayat. Mutallaka maiyafualla óileyo misdakkán zará nekár tole asé, nekár thaimor mazé yattún aró beci bála bortau gorá foribó aró. Cánti faito mone hoódde óile. "وعاشروهن بالمعروف." Maiyafuar loiyóre bálar bortau goró goi. "فإن كرهتموهن." Zodi bálar bortau onottún goitto mon no hoó, gom no lage diri, ba hala ói giyé diri, fuain suain óiyore leça ói giyé diri, héen ódde óile, "فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا." Allah hoódde tuáñttú zibáre gom no lage, haloni adde leçani, íbar bútore beci beci bálai ókkol Allah pake raikké. Íbar bútore Allah beci bálai raikké. Bálar bortau goittó zaiyóre onottún bouwóttu hámaka kosúri faa za. Bou no, beggúnottún kosúri hodin ó. Óileyo, one bálai zodi íbattú eçá hottú hodin bálai táke, íinor uzu sai kosúrigan no dóri bad diya foribó. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisot boyan gorér, Muslim Córifor rewayat. 3540 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرك مؤمن ولا مؤمنة، فإن كره منها خلقا رضي منها آخر. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, hono uggwá mumene ar uggwá mumenottú dá hono aib tuwai no fare. Zodi hono maiyafuattú zodi hono ekkán nafosondor ham dekódde óile, arekkán eçé hottún ibar bálai asé de yián loi tuñí razi ói zogói, yiánoré cocma fuci goró. Dekíleyó no de fán goró. Mosolon, onor sárt dhúiye de doccúa, héçe zodi uggwá dag tá, eén hoctho gorí airon gorá, eén gorí goromot dhúiye de, héçe zodi onor uggwá zodi dag tá zagói de óile, airon gorá no de óile, híbar uzuga sóor, nouwa to borabor óiye. Bolke faille nouwa beci cúndor gorí dhúiyot de, istiri maijjot de, yiánolla faran dud há céngoi ekkán cóti di no faro. Hé zagar mazé zodi einne ein ki goijjó de, en hoi zodi dag dahái dahái marile, cánti dibo né? Allahu Akbar. Bazi, mair hoddé yián uggwá januarottú de cíkka loibar hotá. Hadisor mazé asé, e hadis boyan gorí, añí onoráre wada di, 11ta foijjonto hoilam dua, añí ar de zai no farir bilkul. Añí ebbe fottí zagar mazé endilla ói zagói de ká hoi no fari, bohós ibá lamile mottor, bohós ibá eddur aibá de ukká bar gorí no fari ká hoi no fari. Beci aijja bontú gorí aito sailam. Báffi de no, entu gorí aito saile no miler. Main point yián. Yián zodi thík ó, uin automatic thík ói zagói. Kiyá? Onor yián fa zaile ar uin beggún ibá fura goríbo. Onore manibo, onore muhabbot dibo, onore cánti dibo, beggún dibo de. Ei onor yián fa zaile, bálair bortau gán fa zaile. Tóile uggwá januarottú cíkka loito hoddé, onorár yá manúic dui tin zon neille de deikká añí fura diyum. Yar baade, bálair bortaur bútore yián ekkán asé, uggwá januarottú de cíkka loi fare. Ki cíkka? Decór mazé goru accíl né? Hé? Doñra deikkó né, doñra? Doñra, doñra hoddin 10-20 zon duñre harulir fisóne. Harulire honó doñraye uggwá cíng mari hana gorí félaiye, ende fúinno né? Dor gorí honó asé? Hare mare de? Ítara, ítara mare de. Harulire no mare. Uggwá sair thenga januar uddá. Yián buzíya, ibáre keéngorí añí cíng mariyum, ibáttu none añí ehón laf hásil goijjum de, ibáttu none añí ehón moza loiyum de, ibáre keéngorí añí cíng mariyum, hone buijjé de? Sair thenga uggwá januare buijjé de. Rosul sallallahu alaihi wasallame hadisot boyan gorer, hotá ibá cúno, cúno cúndor gorí. Buhári Córifor rewayat, 5204 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجلد أحدكم امرأته جلد العبد. E duniyar mumin, o ummot, saiyó, saiyó, tuáñrar bibiyaindóre gulam adde bandi mare fán kutai kutai no maijjó, gulam bandi mare fán no maijjó. Kiyá? Marodde óile yián ekká gorí báippó niya, ثم يجامعها في آخر اليوم. Ei din cec ói baade uggwá rait aiyér de, raitor mazé átai átai bisan dóra gorá foribó, bisan dóra foribó de yián monot raikkó, abbar ibar hañsé zai keéngorí kunu kunu goríba. Corom nai né? Íbattú laf hásil goré de, tálla uggwá sair thenga januar uddá zodi no mare, te añí adde one hol hol ói baade, raitta íbar hañsé za foribó de hoi fari, añí zodi mari, tóile goruttún aró hóraf ói no zaigói? Ó bazi, somazor mazé zodi hoijja bazaile, hodún hoti só, ek nomboror mazé onor izzot zaibói. Somazor mazé kuñciyalor nam gorí só, ítarar dam no tá. Yar baade ítarar fuzzíaindor dam no tá. Fote gañçe zodi cótani goille uddá ki hoó, ín har fuzzí no sabi né bazi, kuñciyalor nam gorí de inor fuzzí. En hoibó. Yar baade zaiyóre onor fuzzíainde onoráre dam no dibó. Ki hoibó? Mani maáre zodi bafe kutai baijja, ín zodi fuainde deké, hoibó de, "Ó bazi, ibá bóle baf áram, ibáre baf uddá no dhakim." Kiyá? Mammare ó bazi mari dara beña gorí félai de. En hoi ar maáre no mane. Otóba maye zodi baf loi beyadofi goré, hétte fuainde yián dekíle, "Ó bazi, mamma bóle, ibá bóle maya. Mor bappáre áram uggwá uggwá sadaron uggwá ailla fuar dhikká uddá dam no de. Ibá ki ma?" En hoi maar háibottán ó fuaindottú neeli giyói. Tóile maramari dito mone hoilé, toó mojburan diya forer, en hoilé aijja lóti ekkán ham goijjó. Góttun fula tula di, dom tom di, góttu fuainní neela diyó. Baade onorá maramari diyó. Ar honó surot nai de. Otóba Zodi húciyar akol ola maiyafua óile, zamaiye zodi guccá uçíle marileyó onodin awaz uddá nogoríbo. Awaz, awaz. Raitbór fiçileyó awaz nogoríbo. Zodi maiyafua íba uggúa pordacíl, uggúa bála maiyafua, ziíne zamaiye uggúa adot banaibólla diyéri, maille no hañdile, hañdile mottor furani yían hoçé zagói néki? Añár ekkán niyom asé, modorasár mazé fua uggúare maijjé yían hoilé, aññí no hañdile mari. Mane, no hañdiyóre zodi engorí ga lagai di táke durot, no hañder, no lorer, lagai di táke yían hoilé añáttu ar súa no, lati buza ói zagói. Kiyólla ói zagói? Íte engorí tákon mani goddari gorédde. Abar ótoba beci guzorer, héen óile yá yó biyadofi. Keén? Yá buzí de íte añáre mari no fariyóre rag gorí guzoredde. Tóile ítattu, mani, cúdu hañda sára eddurór ma ga uñtai faribó de, ga lari faribó de. Íba óilde adobor sáñte fiça hoón. Yá maiyafua ólore yó hoitó saidde, adobor sáñte zodi zamaiye guccá uçíle marer en hoilé, bas ekkán surot, yían óilde adobor sáñte fiça hoón. Ar fiça kiyólla háito, íbar mukkán sóonile ói zargói. Mukkán sóonile mottor, maiyafuaye fiça há de cúdu mukkán olla. Ekkán hoói no taré, féñc, féñc, féñc mati leçer feçer gorí fele. Baade zeén mate eén há, aró matibi, eén hoilé aró mate, aró há. Eén háiyo fare baade fiça háite háite kuna beñgor ná óiye toó no bone. Te tolla hoidde, e maiyafuare zodi bálair bortau gán, cánti gán añára didde óile oboicói maiyafuar hañsé añára ki faiyum ze? Cánti faiyum. Maiyafua íba añáre izzot goríbo, aññí íbar hañsé híru boniyum. Añára fariyum né incálla? Ela morotfuar zibá adai gorá forer, maiyafuar paáthot zodi lami, maiyafuaye ze estemal gín zamaire goré, híinot zodi zai de en hoilé íballa en hoi faribó de íba, íba zodi jonnotot zadde óile uggúa kuñur ói zaibó. En ói zaibó íbar paáthot zaiyóre hoó de híin óile. Endilla hora íballa córiyotor mazé asé. Cúdu morotfuar uggúa asé de no paáthot. Onor belar mazé zaiyóre aró asé. Ere de onor belar mazé cúdu ekkán hoiyé de na. Aró sairgán fañssán asé, onottú cánti faite mone hoó de óile íbar hañsé aró ki ki gorá foribó. Íbar aijjó gór bañdí diyó néki? Gór hondilla bañdí diba, hottót diba, hondilla diba, córiyotor mazé esposto mosola. One mohór diyó né, no do né, mohór donnán ki, mohóror zagat ma mohór no dile onore íba ki bebohár goríbo, onore ki bebohár gorí faribó, sompurno mosail Kuranor mazé furaiya, hadisor mazé furaiya, fekar mazé furaiya. Tóile hín beggún ek kufuáti tai gorón sombob no. Tarfore aññí onorar hañsé ayat adde hadis foijjílam de, ere bútottún uggúa ayat, uggúa hadis céc óiye. Ar uggúa ayat, ar uggúa hadis foijjí de híin óilde maiyafuar paáth. E maiyafuar paáthor mazé lamonor cómoi céc, onorar wada motabek 11ta baijjé. Keén hoó ze? Ar yiántun hoekzon manúic loijjé, añár boyanor nezam, honó uggúa manúic zodi añár mojlisottu loijjé hoilé aññí boyan ar no gorí. Hotá añárgán buijjó né ze? Íbattú hotá fecák goráni aiccé, en buziyum, hotún bade aiccé né no, yián sai. Ceherattú sailé buzí fari añár boyan buzér né no buzér. No buzér de óile aññí duror lain firai diyóre céc gorí di. Macállah. Allahu Akbar. Ene ki? Allah taala añára beggúnore amol goríbolla toufik nosib formá. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Istigfar.